Pini nilitum dak rong kang kir pualong di pupen kilometer troksia ka helu manja tu waralong dak BJP atum ke kaddo ka vetanang dun plang hangjang lo non ke aprang BJP atum ing tang opulo dak ho non e BJP dak ka vedet lo Kongres ta ASDC ta vedet lo pini nangke dun loksi don harui sira trok nang dun et lo bini la rong kang tir area pen lo kang bura tumbang ke thom body dak do kang bura rong asar bang ke thom do la pen rong ke du an tum sinang dun lap lo a meeting nang dun un e tung la ke ka chong dat dam lo tema la tu ke jok ta chini lo kar bang long ke la po hel la sinon ke karbi ke do an la pen inglong arat ke do an ke chelang pet lo la BJP la ke Bengali Bihari Party ke mati di Bengali Bihari Jatiyo Party ke la ke hala phan ka pe remji phan la pen Congress ta purak thak lo alang litum ta la ke che tum han si ka pe thia tum lok lo alang litum phan ka pe remji phan si non dak ka do ta thur pak lo Chief Minister hadi nali tum khane pulo lage all party sekali lage single party sukuta ngali pulo lage all party hill leaders indo all party hill leaders la si ili tum puet lo fragmenta ni tungge all party hill leaders lo la long ASDC tum nanang dun melo kaskom nanang dun melo BJP long ke do ing long leader tum anya nang dun melo amar alang litum nang dun dede la pen nang dun ra election dan nang tum leche dan chot non pusi ni tum pulo ni tum nang rap dun thurong ni tum thurti pu ni tum puet lo tuliram rong hang manda puet lo Horen Singh be to manda puet lo Johnson be to manda puet lo seta alang litum nang dun dede athema alang litum inglong arat chelang pet pen ki che dom phan perem nang ji sik hidul ateng pen pu alang litum ning hang he alang litum ke che dom phan perem petera election hai bom la non reng tik an lata alang litum reng tik an alang litum reng tik an nin kan ko an lo nen nin kan phokep lo nen nin kan plikep lo ne lang bong alang litum the long bom nang po chu long bom nang po la alang litum det chirai nang ji khei chirai nang ji po alang litum asapta ning hang hi la po si all party leaders conference alang litum nang dun de det aprang APHLC ka selam ching Faruk Chris sirkep ra throkep aningkan halabang sohot Congress along ke do Swatantr Party along ke do lapen ke CPI along ke do lapen ke Tribal League along ke do atum an halabang sohot nang dun etlo APHLC all party pusi la si ingtang rak lo halakang tang pena joksi autonomous hill state long lo lapen ke la phi separate hill state alang litum long lok lo ilitum hanan ang pilo na Faruk Chris sirkep ra throkep ra sirkep aningkan lage jok ta chini lo la si halabang sohot si chomang atum garu atum lapen hapi ke chomang garu lapen jaintia atum an alatum hill state pinchong si apige otor Meghalaya po amen irdet lo halabang sohot ilitum hanan ang pilo Karbiang along Mikir Hills apen di Mahasau tum hanta lo North Kachar Hills pulo seta hala ilitum election ke hai hut Congress atum han pe hai rong halabang sohot ta Congress tum halabang sohot Karbiang long a Congress tum bangke hill state long dun dedet lo halabang sohot la pena jok si ilitum autonomous state ta long lok sita ilitum Congress halaki chi atum long ka chelang dun pen a jok ilitum autonomous state ta war phit lo la pen non anta chu hang thu bom da long thu dedet lo la si ke hang yi ke long yi polo tante la hill state pen si la all party hill leaders conference pen si long un chot ji atheman ni tum ke ing long arat pusi ni tum mat karbi chot kali ing long arat ke do anaphan la pen la long non ke Khilonjia Ohomia tum phan lapen adivasi tum phan tani tum pondet lo athima adivasi tum ta aprangmen ningkan pharu ke thom aprangsi alang li tum phan schedule area pu ki pitang lo lapen alang li tum phan hill tribe pu si pu paharia pu alang li tum phan ge pu lapen la Ohomia pu tum mangela ke ili tum omunit la tum ge
ningkan paru po ningkan paru ke thoma prangsi karbi lapen naga lapen kuki dimasa boro garo khasi atum si conversion si iletum ohomia po cha plangchot na a okawi ke ilitum munit pinak laki lasi alang litum phanta ilitum long ilitum pondet lo mo pejopen alang litum la ohomia khilonjia tom hanke ilitum karbi garo kuki naga pinchong thulapo Sorry, sonalam na tunang kar judo hari. Manela ipis dasi tumke sidul cehangare kita tahu ni cehangare pada suku tang lo. Laki alang litum siksidul ka chini ni apolo. Ni litum siksidul le ka hangali. Siksidul implement nang gibo bang sin litum ki pugente. Alang litum la so laman ta siksidul implement la pen siksidul ke hang la so lam alang litum punang kong la plak tek lo alang litum. Reset ason de plak tek ji.